ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kagawad, gumatangak man iti pumada ni Uncle Intay. Ay, na yan ang nagngisit ni Kwaraw. Unay mo, ti panang katawa mo, kanikwaraw, marituyang. Nga raw, mababai na ka. Sapay nagado ababalasang dito iti resina ni Kagawad Kwanang. Kay pudnumot ang nagngisit ni Kwaraw. Sapay ulitin na pailang. Mabain ako na talaga. Kaya't kung taglamang. Inay, papanam nga rudan ngay. Mababain na nga rudan. Inakaon. Unay kamot nga minan, marituyang. Kakaiso na apoy naman, inabog mo pa'y. Kay ibagbagaklaang mat anang isay. Tapudnumot. Apay ngay amasaktan. Ay! Nagbayagan ni Kwarog agumatang iti pumadak. Hay, mala daw akong iji kasar nga ati darak. Nay, iso daytan. Hey, darasam Kwarog. Magrugin di kasar. Ayan di pumadak. Sana ka nakagatang Uncle. Apa saan? Kasanaw. At dahil din ni nanatuyang. Kat pirmi nga inuyaw na. Anya nga, ti inuyaw na ka. Nagnisitak ka noonay. Ay unay matanday dya ako marek. Mababainak. Ta nagkikinitan dagiti babalasang. Sada nagkakatawa. Day talaang ti pagsakitan tinakamaw. Day talaang kunam. Ay kat no nagsakit ti mauyaw. Si kaman mat ti uyawan da. Ay na, agawid ka kiden, marituyang. Apay apagawidon nakmaray. Kat kayat ko pa'y nga raw tiagistambay dito itersinam. Nakauyaw kamot nga men. Amen nga umay gumatang uyawam. Iso nga imbes sa gumatang da. Pumadaw dad. Ibagbagak lang matipod na. Ay namare, nasakit, ti mauyaw. Ay kat ba'y amasaktan da. Aldawan, katawan pa'y buena manok. Tamin nga umay dito itersin kat uyawam. Imbag kumamang nga ron no gumatang ka. Ay da, kompleto ak ijay balay may maray. Saanin amasapula gumatang ak itilakaw. Umayak lang agparier dito'y tersinam. Ha? Badaw, kita ni Kapitan Numagna. Kasla maidugmam. Ay, aguyaw ka man din ako nakan. Kahit pudnumag, uray kita Iso siguro tera alamido ma. Noda ka dita tersena ni Marikwana nga niya. Tiaguyaw. Ay na, nagadaw ti mabalin nga uyawon ijay tersena na. Tado dagiti tataw mapan ijay. Hey! Isardeng mo man day tanga ugalim si Katuyang. Matitikas na nga alamiday. Kwaraw, Apay Antay. ay ibaon ka man. No, mabalay. Mabalin na Antay. Ikan ka itisang hagasot. Ay, ingka man gumatang itirikado di tatersena ni Marikwanang. Diyak kaya't ti mapan gumatang dita. Tapay. Sigurado nga daman dita ni nanatuyang. Uyawan naktumanan. Kasta aya. Sapay pigsaan na ti panaguyaw na. Sana ikatawa. Kababayin ka dagiti makangay. Itilaangan sa bali at tersena ti paggatangam. Ayunan nga. Labsam latan jay tersena ni Marikwanang. Saan mo apampansinan? Numakitam ni nanam atuyang ako nam anauya. Ay sos, apay ngay. Anya nga apay ngay maray. Sa bali matan tinagturungan ni Kwarog at tersena. Kita ti panagnanamaray. Agpadadakin ni Uncle na akasla maidugmam. Umay kumagumatang dito, ingam gaputan nakita na ka. Sa balin, tinagturungan na. Di ba Ay awanan ti umay gumatang dito, tersinak gapukan ka. Dinak man pabasulan. Adda ka man ngamin dito, anak ka uyaw. Kasano ak amakalako ngay no kasta? Uncle, ni Auntie ngay. Ay aglutluto iji kusina.
Naghatang kong tirikado nga ipagpagatang ni Antay. Imbag ta di nakainuyaw ni Nanam Atuyang. Ijay sa bali at Teresina tinaggatangak ang kail. Jesus, agree rin ani kagawad ko nang. Nagdamat nga minijay ni Nana Tuyang. Ay na, bye-bye amon inteng. Kaya't mo ay akanayon latan ang mauuyaw ni Kuwarog. Sigurado nga damay baga ni kagawad ko na. Kapitan, adaman la damagakan ka. Anyo dayta? Apay ngay sa bali mo ten atersin at tinaggatangan ni Kuwarog. Kunakon kit adamagam dayta. Ije kumatersinak at tinaggatangan na. Kwa kano? Adan ni Marito yang ije tirsinam. Kit, di na kayat ti mauyaw. Kunakon ka. Saan na bali? Dumot ti gumatgatang iti tirsinam. San lang mo't ani Kuwarog? Ay awanan, Kapitan. Kabutang dati gumatang, gapukan ni Marituyang. Aya? Ay, ipabarangay kun sa ni Marituyang. Gapo itinakaro a kinauyaw na. Kabadong, dumagas ka man bit dito'y tersinak Apay, Maray. Kabadong, bagbagaan man mat ni Marituyang, ta isardeng nan tinakaro a panaguy-uyaw na. Nakaro pa naguyaw ko na, Maray. Wan, amin nga umay gumatang dito'y tersinak. Uyawon na, iso asabali ti papananda a paggatangan. Day, jak amo day da. Imbag ko man uyawon na laang katawan na pay mo ida. Ay madi talaga day ta, Maray. Iso ngawa nanti umay gumatang dito'y tersinak. Amom ka di alim 5 pisos tinaglakwak itinagmalam gapo ko ni tuyang mo nga uyaw. Yeah. Magibabain ka talaga si Tuyang. Na, tapay manang. Amin ka nung agatang di tatersina ni Marikuanang. Uyawan. Amin ayaman. Amin ka now. Saan nga amain? Kung naking ka, saan ka nga guyaw? Padasag ti saan nga aguyaw? Ay isardeng munday ta ko nanay. Awan ti maibaon ko nga umay gumatang, Maray. Iso asya kon ti umay gumatang. Ay kat nasaya at mat amaray, tapno makapagistoryata. Ay, imbag taawan dito'y ni Marituyang ita. Binagbagaan sa ngamin ni Kabadong. Iso asanin nga umay dito'y, tapno aguyaw. Ay, nasaya at mat no kasta, Maray. Adukat, ti kayat ko nga istoryaan kan ka. Ay, sige rugyamon. Sige, Maray. Amom kaday Ay, Maribanang! Naa? Si Kamanan? Nangagkukag nga dakayat nga istoryaan ni Maribanang. Ay na, Marituyang, kunak no saan ka nga umay ita dito'y Teresena ni Marikuanang. Mabalin ka di asaan kat nakita ka. Apay no nakita nak. Mas daawak, Maray. Boyongan kamutan. Anya! Pati boyong ko, madlaw mo pa'y. Sapay ang kiyad-kiyad ka, magnaay. Mangrugi ka manan nga aguyaw, Mare. Kan, ay saus, puraw mo't amin ang dagita buok, mau. Pati buok. Ay, osturaytan, Marituyang. Isardeng mo nga uyawan ni Maribanang. Mare, anya ka ditigatangam itayan. Ha! Gapo itirurod ko. Nalipat akong jagatangag. Ay, lagi pom Mare. Tapno adamag gumatang diti Teresina. Ay, saan nagarudan amalagay tagkabawan? Na. Kita mga minanay, puraw amin ang tabuok na. Takarkarwan na pa'y timangyaw kanyak. Ay namaray, saan nga uyaw dayjay? Ibagbagak lang timakit kita. Agawidak man langan. Ay, Maribanang. Diyan ngay gatangam. Maray, agsubli ka! Kunamutlan asino. Ay, mas ad-adumat ti uban nangam siyak. Maribanang! Ay, nasaya at nasabat ka, Paribadong. Naggapuak ngamin iti Teresena ni Marikuanang. Mapanak ko magumatang ang nagbabawiak. Tainuyaw nak ni Marituyang.
Anya, inuyaw na ka ko na, Maray. Ay no, makaung-ungetak, pare. Talaga nasakit tinakam ko. Uray si ka kumari na, uyawin na. Awan nga ron tipilpilyan na. Amin ataw ang makita na. Uyawin na. Kunamatlan perfecto a tao. Ay, siya kaun, ti dumaw dawat, iti dispensar, iti day tangay naramin na king kamaray. Ay, siyak, ti mababay. Ipagpagapok lang amin kan kakak, pare badong. Namin anok mo, ita binagbagaan. Ang jakman amaw, no ape anauyaw lata. Ay, mapadasan na lang ti mauyaw. Ay na, ang mga nuuray laagsangit. Ay, nasakit tumat aterik na no mauyaw, pare badong. Apay nga abungot ka kanyak. Imbagak lang nga do ti uban na. Sape ulitin na pilay. Dinilaw ko lang jay dakkel abuyong na. Nita. Apay, dakals. Basta pa naguyaw, dakas day ta. Aha, kunamla day ta. Tasi ka alaklakayan, anapunon ti kurtrek tarupam. Nana. Amen, madlawaw. Anya, uray siya, uyaw man. Kal, permiti kurseng dagita gurong mau. Sakit nagkarsang dagita dapan ti sakam. Yeah. Adi mo pa'y mabugwan. Pwa! Ay, madya talaga ti ugalim tuyang ah. Uray si Kantay, inuyaw na kamot ni Nana Tuyang. Ay, wen nga road. Iso ang nagsakit tinakam ko. Kumarik pa'y mat nga road ang uyawan nak. Iso nga ro dadya kaya na makita. Ay, anya nga ta, no uyawan tayo may. Diya kaya ti aguyawan tay. Takunan ni Uncle Kaw, dakas ti aguyaw. Ikan tayo mat ay iti pagnakman na, tapno sumardengan nga aguyaw. Nalaingak mat kahit nga aguyaw. Ay, pagsangitan tayo man mat dadya tao. Sige, numaminsan pa makita. Uyawak mamay. Irantak mat nga agkita kami. Tapadasak man mat nga uyawan. Ang di mo ibagbaga kinangkal. Agungat day dyan. Kano day tamo ti plano nga ramidan, Mare. Uyawag mat ni Marituyang. Ay, napanunot mo mat nga ramidan day ta. Wan awanan ti aggatang dito tersinak, kas makita mat, gapukan kwa na. Wan nga rod mapmapanda amin iti sabali at tersena. Inabog nan sa amin na customer kaw. Nalaing tamat kat nga aguyaw. Saan ka de, Mare? Nene, iso day ta sumuungat, Mare. Nagmayatan ti timing na. Sikati umuna ang manguyaw kan ko ana, Mare. Mare tuyag, mabalin ti agdamag. Ay, bay amat nga agtugawak pa'y amaray. Tapno masung batak anaimbag day ta sa ludsod mau. Ay damagak laeng mat no nagsagaysay kan. Tanay, kuso-kuso mat day ta kulot-kulot abuok mau. Sapay, anya dagita agtitid nag-apuraw dita abagam. Ay sos, madlaw asaan kang agdigdigaw marituyan. Guray kayo man. Pag tintinulungan daksamatan nga uyawan. Nag-lipstick ka nga agpaiso, ngam saan mo mat abagay. Anya timako na maribana. Ay na, ad-adda apim muskol dagiti bibig mo marituyang anakangis-ngisit. Ay, aguray kayo mo ta! Pagsaunda mag! Ay, sana mabalin nga agsao ka. Tamabasa kami ka ni Marikwanang gapo. Iti kapig sa ti panag-shower day tangiwat mo. Wow. Ha! Ereklamo kayaw! Nakauyaw kayaw! Kunamlan napipintas kayaw! Ala, ingka agreklamo, Maray. Kadwanda ka pa ano kayat mo? Talaga mapanak! Wah! Napanin nga agpaiso, Mare. Paypaysunan sa mati agreklamaw. Kabayam anya ko ma. Ha, napadasan nan tinauyaw, Maray. Wen oray la makalwa. Mabalinte agreklabaw, kapitan. Eh, wala. Apay, anyat ireklamaw. Mabalin ka di nga agsangit akpay. Na- Tama ka sang sangit ang aminaw. Eh, sige. Agsangit ka lata.
Ay, nagsakit nga min tinakam ka. Ah. Gapo itinaramay dagiti kukumare kanyak. Asino ako kumarim? Da kumari ko anangkan kumari banang. Inanuda ka aya? Sinaktan da tirek na. Oh, pinagsinublatan dak nga inuyaw. Iso nga umay ka agreklamo? Wow, kapitan. Ay, nagsakit ti barukong ko anak ka nga giti pananguyaw da kanyak. Ay, dahito lang ti maibagak no di mo kaya ti mauyaw. Di ka uyaw. Ita, amo mo, no kasano kasakit ti mauyaw. Wow, kapitan. Aday wanda ka dagiti friends mo. No nauyaw ka. Ape, kaya't mo aguraan da ka. Ay, saan kapitan? Iso adi ka uyaw maray. Baday to. Napan ka nagreklamo ka ni parenteng? Gaputay inuyaw da ka, dagiti kukumaray. Wan, kukumari kida, ngam isuda pa iti manguyaw kanya. Ay, rumbang lang day taking ka. Kunak man no isakit nak, apay akasla na yunampay dagiti manguyaw kanya. Hindi pa ya, binagbagaan ka. Angam di kamot dimngag. Kanya nga ita, si kantinuyaw da. Masaktan ka mo ilagayam. Iso basol mo mutlang day ta. Gunggunam. Nay, ang damot ni Nana Tuyang asan ngagsuksukat. Ay, may sakamot amang uyaw kan kwa na kwarog. Inuyaw nakgayam iday. Umayak gumatang, sa anak nga aguyaw. Sigurado ka asan kan nga aguyaw? Sanon, iso asaan dakmeten nga uyawan, tamasaksakitan. Ay, ka nasaya at amaray no isardeng monti aguyaw. Wen maray, binagbagaan nak nga may ni kapitan. Ay na Toyang, saan ka nga aguyaw, no di mo kaya timawyaw? Ala sigay, dinan tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, VJ Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Ginawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ni stasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.